satu. Oke. Horas madihita saluhuna. Adorang sota mulai pertangyanganon. Martangyang nahoho mahita di bagasan rohat tabi. Martangyang mahita. Amin. Tapukama partangyang ngata di Bornginon, marite ede sian buku ede nomor 14 memuka sian ayat sada dohok 2. Hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amin. Ay na mangulu dohatani di bata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manurusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi, akaringpe dohot utok, jala pangum doi di parwahon dohot di pikiran ni roha, haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, say tugu-tugu jala rajai marohanami, marhite-hite todii, asa olo hami manangihon dohot majalo hatam, say pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jalalam badia rohanami, sayurupi ma asalam marhaposa kami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hanguluan saliling nililingna. Amin. Tatangihon ma turpuk epistel di partang yang ngata di Borngion, ima natar surat di buku Musa Parjolo biddu 20 walu mamuka sian ayat 10 sahatu ro ayat 22 marsori-soring mahita majaha alai borhat do anggosi Jakob sian Birseba lau Tuharan.
Dungi marni pima ibana, di idama sadat tangga, na pinagohan tutano, tol hasro di langit ia ujungna. Jadi idama saya marnek mijur sian aka suru-suruani di bata. Jala sobokon orbuk ni tano onso gotorop ni pinaparmu. Jala akararat mahamu tu hasudutan doho tu habisaran. Doho tu utara doho tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga na di tano on. Marhite-hite ho dohot pinoparmi. Dungi tarsunggul masih Jakob sian namudomi. Jadi di dogma ingana ni Jahoba doon hape sopa moto aku. Dungi hehe masih Jakob sogot manogot nai, dibuat ma batu pinar halang ulunai. Jala di pajongjong bain partinadaan, jala di usehon miak tugijangna. Dungi di bain magoarni inganani, betel bagas ni di bata, lus do guarni hutai anggona sailaon. Jala marsonang-sonang ngau mula ditogihon tu bagas ni damang sejauh bade bataku. Ima sahana martua dua kana tumangihon hatani di bata jalan nopeopsa amin. Tatangihon ma kur sian Ina Teresia.
Kasihan ayat sada tabaonom. Partanyang mahita. Ali Tuhan di bata jahuba nahu sobahami di bagasan Kristus Yesus. Molate ma di pasat rohanami tuho Tuhan di asidot holong ni roham. Nasa toktong payut-yut laka nanggulu nami, dudut hoho sanami Tuhan. Terbaik kami manal puhon dok madalani aka ari-ari di bagasan pardalan nanggulu nami naung nilehomi di hami. Pos rohanami Tuhan sadari ope. Dung di paluaso kami mangula nasa ulon nami, madalani kasih dalan nami, di paso-paso saluk na Tuhan, makoron puji-pujian sangap di homai, jalalas ni roha di hami sama hami, di akaruas di huriam, naong madai akadinggan di basam. Di borginon Tuhan nunga pungu hami di bagas joromon, rabdot aka piga-piga ruas ni huriam, nama dohoti pertanyangan, na pinatupan ni huriam di bagas joromon, di bagas nasi dabi pasu-pasu ma parjupangan nami dohot-hot Tuhan di partanyanganon anggia marhiti dinang huhalu jauh kami husango kami tiki nami lahoman dohoti partanyangan di borginon lam tadap di hami asini roham lam takas huboto hami dalan si dalanan nami jala akka hatam napaposo rohanami di dalam dalan akka si dalanani naneng tinariaso ni naposom amanami uluan ni huriam paditapos manay baho. Ali Tuhan pahibul rohanami majalo hatami. Asa unang marisuang haroro nami. Unang marisuang parbinigan nami manangihon hatam. Ay hatamido sulu-sulu di hami do tukot nami. Dinamadalannya karagam na masa di pardalanan ng ulun namion. Nasipata mambaik kami jut rohanami. Nasipata gale hami. Alasipata margugu hami. Molo huwingot hami hatami. Ay hatamido Tuhan songon sakakmu nanaing lehonommu Tuhami ganup marsada-sada pasu-pasu mahami pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga tarlumubi di hami nasa huriot Tuhan dia karua sini huriam namek menama gudang sahatu nama tua ramoti hamibi disudia ke perdalanan ulunami nang dia karagam ni ulaun nang pinasahami di hami dongani hami mangula akaulon nami bonana sahatu ujungna asa tarpasu-pasu saluk na Tuhan na nula na tangan nami asai hurajumi hami jala huwa porsay hami dalam mula pasahaton ngulu-ngulu di hami asa sonang hami Tuhan molo di pasu-pasu ho hami molo di pargugoy ho hami tarbaik kami do akan naulina dinggan songon na lomo ni rohami di ngulu namion pasu-pasu akaruas mo Tuhan dia karagam ni sihol ni roha nang pangiduan nasida disudi akan nang jok-jok di pasat nasida tuho dia katangiang pribadi-pribadi nang berkeluarga pe
nang di tonga-tonga ni akatanyang pangodianon. Posrohanami Tuhan, disi hutangnya ko kami manang ho pasat tami tanyang nami tuho, disakapi hodo, nang alusammu hami, jalan neng lehonommu, diakka narikot do narumikoti di pardalan nang ulu nami, disudi ragam ni sihol nang sita-sita nami, ali amang ajari hami, molo tungpe hurang takasuboto hami, akan nanilehom di hami, akan nang hujalo hami i Tuhan, ajari hami madok molate tuho, ajari hami mangido, ajari hami mangitongi, akapasu-pasum nang pinasahak mi di hami, jala ajari hami, asa sabar hami, sabam hami, may mahon, diaka pangiduan naneng lehonomu tu hami ganup, diragam ni pangiduan ni, di botohoro takas Tuhan, akan nariko dingulu nami, lehom may ho Bartolom nurham, asa sonang hami, jala posrohanami, diaka perdalanan ni ulu nami, toktong mga sahoko hami, ingot hami diaka ruasin huriam na di bagasan parsahiton, amanami amang siturus, siturus, sianwek pitu, amang gultum sianwek pitu, amang simajutak, sianwek sia, Tobias tamba, sianwek 10. Dok dia karuas ini huriape Tuhan na tongon di bagasan parsahiton di tikyon, manang isipi, dot akadongan nami, todong nami, keluarga nami, manang isipi na hutadahami Tuhan, upasatami tuhon na sida di parsahiton na, asa malutung pe di bagasan pangubation na sida, pasu-pasu ubat na Tuhan, pasu-pasu akasipanganon sinumon na dikonsumsi na sida, asa margugo na sida Tuhan, marhiti si panganon ni, jala margugo na sida mangalo na sasahit, na songgop di pamatang na sida, nang hami pe Tuhan, uluru si pata, dakuboto hami na marsahit hami, pardagingon ng partodiop pe, hubag kami madiri nami tuho, dia karagam ni sahit na lo di pamatang nami, pasu-pasu hami Tuhan, pargugui hami, paposrohan nami Tuhan, lehonom mo hay paso di hami, jala margugo hami mangalo na sasahit, na songgop di pamatang nami. Sudi aka program dot aka sakap ni huriam, tarlumobi di sakap na nang patupon nami pastagotilon na nang dot dia karagam ni kegiatan program di tahun profesionalisme hari ulang tahun dot pastagotilon, pargugoy panitia, parhaladom nang uluan ni hurian nami. Asabuy sadahami Tuhan patupahoni, asa marhiti ulaw ni Tuhan, lam takas mahuboto hami holong dot asini roham. Jala tarbay kami matoktong di bagasan gulu nami, ngulu ni huruas ni huriam, manang huriam hakai biciburon, mamuji dot pasangapon guar muda badiay. Ali Tuhan di bata, di hari mingguon, pabor hatonon nami ma, uluan ni huriam, padita po semanay baho, dot keluarga. Tu madapoton inganan pakubasyon na baru, dinang ujak nasida di minggu nasalpu, di HKBP Bandung Barat. Di bagasan las ni roha mahami parbohaton nasida Tuhan, mardongatang yang mahami pabarhaton nasida, asa marhiti holong parsauran do tangiang ni ruas ni huriam di HKBP Cibuburon, di bagasan las ni roha mana di sida tong madapoton inganan pakubasyon na barui, lubi songon na di Cibuburon na sida makubasi di huren na baru, asa marsangap ho Tuhan marhiti pakubasyon na, asa diboto akaruas mi na di Cibubur doh di HKB Bandung Barat, taringo tu holong nang harajomu marhiti akapakubasyon nang perjamiton nasida. Sonang nasida borhat sahatu Bandung Barat, sonang mahami na tinggal di HKBP Cibuburon. Nang diaka sakap nami pe Tuhan manang ahape di pribadi-pribadi toktong ma asiroham urupi hami patupahoni ho Bartolom niroham. Om matanyang nami Tuhan. Jalhatam naneng tanyanon nami gabi gugung na baru madihami. Sisadusa nami Tuhan, asiroham tangihon mahami. Mangasahon Kristus Yesus, Tuhan nami na mangului, jalo mata yang nami. Amin. Tabi kema kor sian wik tulu, dungi diuduti ma kor sian wik opat.
Maredema hitasian buku ede nomor 500 sada memukasian ayat sada dohot 2 lasta papunguma peliata. Pasada barohatta asini roha madihamu dohot dame sia debata mata dohot sianana na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhuna manami inanami do saluhuna ruas lihuria nama dohoti pertangyangan melalui live streaming hatani tuhatta nagabe barita nauli si parsauli honotta tersurat di 2 Korintus bidu 10 tolu ayat 5 rodi 10 tolu 2 Korintus 10 tolu ayat 5 rodi 10 tolu ta paihuti hukma hujahahami songonom mahatana ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan hapor syau kamu sulikit hamuma dirimuna naso ditadahamu do dirimuna pabuan nang Yesus Kristus di bagasak kamu ai iasoi sadok naso tau dohamu alai dihirim rohakku tadamuna do dang naso tau hami alai martangyang dohami tu debata asa undang diulahamu agi aha naroa dada asahami idam na tahu naik kamu mangulahon na denggat dipangido rohanami nangpe songon nasu tahu hami idaon dang aidang adong gogo nami mangalo hasitongani sadok makkokop hasitongani do ay lasdo rohanami hamu margogo nang pegale hami lasod do tangyang nami naing gabi tugu rohamuna dibahani husurat songoni dinakolang do peau aso nang posi pabekku dung roau marguru tu huaso nanilehon ni Tuhan itu au lao pauliulihon dada manegai opele akadongan selas marohamuna sayolo mahamu patuguon jala apuan sadama pikiramuna radoti hamu madami asa didongani dewata parholong roha jala pardami hamu basta dia mahamu marhite-hite umana badia nama nongostabe tuhamu saluhut akka nabadiye
Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani dewata dot parsauran itu di perbadia mahamu saluhukna. Di sima sahakna. Horas marihita saluhukna. Jadi khobar tu trupuk tahun manaringoti mengoreksi diri dan mengoreksi orang lain. Ujuni hamuma dirimuna. Koreksilah diri sendiri. Jadi molodong nasar rupani tertui baru sotongau atersongoni do rupani. Diri kita yang perlu kita koreksi, bukan orang lain. Alana persoalan jojok kita merasa kita sudah di posisi yang benar, sehingga merasa tidak perlu mengoreksi. Adong dosa ada duli-duli asal pajupang. Imana na burju besar asal ibering halak amama itadda manok so itadda itor khorsa mengburu itor songoni iba besarna asal ibering itorolo de mana majonohi kulan ibering saya dan tutua atar song nalamar minggu rupani adong iber kudul khorsa mengburu itorima rupani burjuna khorsa mengburu saretik khorsa mengburu ina itor songgak koni bana haru bapak numar tulang tuau aina suwe jare mong mudoho etor tarsonggo ibana ala selamaon ngame rasa sonang pakilalanna ngalas rohana karena ketika dia bertemu horasa mengburu dan orang mamicang horasa mengburu tapi tiba-tiba di posisi yang merasa aman horasa mengburu ina bebanion itorinda rupani ba ido satarok. Kadang kita merasa sudah di posisi yang benar, tapi ada saatnya ketika kita merasa benar, tahu-taunya kita di posisi yang salah. Itu serikot ujuni hamu, sulit kita hamu. Secara pribadi, secara personal, kita harus terus mengoreksi diri kita. Karena tidak selamanya pikiran yang benar, hal-hal yang umum yang benar, tapi tidak menjadi ukuran yang benar bagi pribadi. Jadi lauma tubang sadana tua-tua lansia. Ala songon nagale pakilalanna magale pamatangna eja imana ma khobar jabuna adong doli-doli. Beta jomang bah dongan eja tubang ninna. Jadi lauma mattaon na tua-tuon do doli-doli tetanggane. Ibu marupani tubang. Bahudul ma di luar doli-dolio paimahon. Sejum netuatuon ibangi. Duk sangi lilengi bana. Selesai mulak ma. Tikina mardalani halaki Roma doli-dolon isukuma. Ayo pung. Liling mau saja misi. Berhusi ina. Ay makirim hepeng na batu pahopui. Lulus si mana. Perguruan tinggi. Jadi asa hulejo pasitesna asalas rohana. Roma duli-duli mandok opung molo makirim hepeng do tubang di zaman sisonarion molo makirim hepeng do di zaman digitalisasi sisonario tubang hola nakanaw to namay dang masa be di zaman sisonarion makirim hepeng tubang melalui HP ngaboy makirim tubang tu orang tertentu tujuan tertentu harumanu hor situ horok kita sen HP nama dak pola loja hita so naurok nakaning akanau tu nama tu si na solo marsiajar baru mana tu butido anaha tikosdo nerokomi alaya sa ibotoho hola saha tau nakaning ibang ito rarong mamajalangau hora supung tikineng manulis si tulisannya Roma perbangi opung mau ngapain biar saya bantu ibantu mau
sambil ditulis betul pajuk pengmahami dongan lansia maka tahatai mahami mekele-kelisi au cugari songonero koming siajabu ang makirim tu pahopuki dangarong nahutad da zulmay alay na mardala duaw do hoto lawa tubang arong mamakulingyaw Europiaw bahkan paju pangaung dongaku lansia tabba sehat do pakilalaku song data baru guguku au cugari song nero komi kola nakanau to rutusi tumago mau to au alai gudang nahutad dain di satu sisi tohodo ni doli-doli di zaman sekarang ini tapi bukan berarti itu ukuran untuk semua orang alani sulik madirim mungkin bagi kamu benar, pas. Tapi jangan buat ukuranmu bagi yang lain. Bagi yang lain itu mungkin tidak benar, tak pas. Ay lansia bulu-bulu tu luar may mana, berkomunikasi may mana. Babuli jabu. Balam kali huli-huli nih. Jadi bagi yang lain itu bisa benar, tapi bagi yang lain juga itu bisa tidak benar. Alani sulit terus secara personal terus koreksi diri. Molo hupai hutihu nak kaning sude kortai itu bagian daripada koreksi diri. Out surah swasirohan. Itu koreksi diri. Out surah swasirohan angwa hatsur namam. Siswa ada nama. Mari suang dui. Di doa manak kaning ode bata rodoa. Anggu sodong do koreksi diri. Tumakom malah itu merdalan ditusan. Ai ada koreksi diri. Ali Tuhan rodoa. Anggu sodok koreksi diri dang dohonot tatangami manugunuguau. Audo, diriku do, gogokku do, pikiranku do. Tapi karena saya mengoreksi diri saya, maka saya membuat satu pengakuan kesaksian tangamido manugunuguau. Nang pesipataro palukilon hodo persigatungan. Hodo haposan dak kebilangan dengan dibasam orang yang mengoreksi diri itu nama katidakon dak kebilangan dengan dibasam jadi langsung onido nang di ujung ni parsarat tahun mengoreksi diri may berupa nih dan gabedo honon tidak mengoreksi diri nasongonodo bohape hebat na pasti do kakurangan na alani do songon dei molo adong nasala baru teh sayan jumaau koreksi diri metuau dakka tidak konokku na tikosau na dingganau na hebat dan lain-lain alai molo adong nasala pawur hatamu mamari minggu tersoni marupanya itu selalu koreksi diri koreksi diri, koreksi diri, koreksi diri. Yakinkan dirimu tetap di posisi yang benar. Jangan merasa benar. Tapi yakinkan dirimu. Idosa didok nakanin di ayat 5 ini. Ujunihamu dirimuna manang na di bagasan hapor siau kamu silikit tamu dirimuna. Apakah kamu di posisi yang benar sekarang ini? Mulalah kita sonari tusa denganan kita koreksi apakah saya berada di posisi yang benar saat ini. Selalulah kita mengoreksi. Molo Menteri Kelautan na masa-masa masa-masa periode pertama ni si Jokowi iso do tegora. Ibu tamu do asa istilah ni mana? Cek ombak ini mana? Cek ombak. Jadi perlu do kita selalu cek ombak. Cek ombak, sedia do terjangan ni kolesterol tasaunari. Sedia do terjangan ni ombak ni asam urat tasaunari. Suatu tadok sehat doang. Nah sebulanon maaf. Anggurang salah wadong do 5 ra dikirim dong atau YouTube. Maaf. Namate di bagasan mobil amatai. Dia bawa mobilnya, lampu kedap-kedip nyala. Bah, Hasan wae na buhareun na polisi.
ibereng ngamarujung. Kok bisa? Mungkin dia merasa di posisi yang sehat. Tapi ternyata sejauh mana kesehatan dia? Alanido rekod do hita songon istilahnya cek ombak terus cek ombak biarin jo serido terjangan ni tensi. Nah di hari-hari nasalpu sian antara ni hita rupani adong ba pertandingan catur. Tapola huduk manang deisi rupani nadoh pertandingan caturun. Luar biasa do cek ombak ni mana. Puasa ternyata dia ada monitor sedia tensina. Kalau ro serangani sekain na itu ribiring mana tensina. Songon na naik. Tenangi mana? Acugari terus naik amang inna mana tuh? Acugari terus amang naik pasok kuri. Jadi ima rupanya rekod na cek. Apalagi bagaimana kita mencek kehidupan beriman kita. Bohado haringga sotta hata wotta haudu hotta toguni haporsyota oddo na disungguli si Paulus to kala Kristen na di Korintusi bagaimana mereka mencek bohado nasida bohado haporsyona porosia rupena nasida bahwa Kristus ada bersama dengan mereka polado di do imana kaning di ayat siai ailas dorohanami hamu margugo nangpe galehan. Jadi dia memotivasi, mengingatkan, terus samudra semangat tamu dengan segala kekurangan, kelemahan, semangat dah hutangnya kok kami dohamu ninna. Jadi songonima hita tutu bagaimana kita terlibat memotivasi seseorang. Tak koreksi ma, apakah kita tidak peduli? Atau kita peduli melalui dorongan, semangat dan doa kita. Molon sahat hita tusi di dokma songonon ope aliak karungaku salas marohamuna sayolo mahamu patuguon jala apuan sadama pikiramuna raduti hamu badame asa didongani debata parholong rohai saroha sa pikiran saling mendukung saling menopang asa marhua asa jupang lasni roha asa jupang dame asa didongani debata asa didongani debata jadi tabayak kumanakan ngepistil tei sendiri dan menyendiri do pola do mana mudum isimin alai justru tikina mudomi do mana mernipi ternyata Tuhan menyertai bahkan menjaga dia udok marupani di pistil tahun na tersurat di son di halaman 2 idama sai dong anakku jala ramutakku doho manang tulia peho mangalakka jala tugi honokku doho mulak tu tanoon aidang tadi konokku ho da jolo sahat hubain nahu berbagai tuho ketika dia menunjukkan kepribadiannya kesungguhannya ketulusannya Roma debata mangalia jaminan. Saya dong anakku, ramotakku, tugi honokku doho mulak. Hubaima nahu perbagai tuho. Songoni manang tuhita, gudang dope nata perbaga. Jala gudang dope na di perbaga debata si pasahaton na tuhita. Tak koreksi ma, supaya kita selalu di keluarga saroha sa pikiran, di punguan saroha sa pikiran, di huria saroha sa pikiran, jupang madamai, jupang malas ni rohai. Horas madihita, martang yang mahita. Mauliati ma Tuhan, disungguli hodo hami, marhite partangyangan namion, asa manulikiti diri nami, rohanami, nang terlungubi haporsyon nami. Diragam niak kana masa doho nalau masa sipata mengganggu roha pikiran bahkan mengganggu haporsyon nami. Disido disunggului ho hami. Asa husulik kiti hami diri nami.
Asamarhite na manulikiti diri gabedong ma panidangion na horo madongani hami songon panidangion ni naposom na mabait inganan pamujian di siala pasu-pasu na jinalona songoni manang hami Tuhan secara pribadi lepas pribadi takasma rohanamion gabe inganan pamujiommu marhiti todim na manuturi hami. Amin. Marede mahita huhut pasahatun pilata. Deho chong chong maita molo burju wawon manio potono sino usa karudo usumi damwe angoni Rahmahita martangiang tangiang alia manami. Alia manami na di banwa gijang, sai perobadia maguarmu, sai roh maharajawanmu, sai saw malo menoroham di banwa tonggau nusongon di banwa gijang, dan matuhami sadarion huluan siapari, sai sama dosanami songon panesanami, di dosa di dongan nomor dosa Tuhami. Munak kami tugihon pamajunan, palua manis. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dok parsauran itu di parbadia imam mangaramuti hamu saluhutna.
Doyan nyanyi dia. Ci.